Ana bengaba ukhetha imali okanye uthando na? Yeah, man sentshona imise for ububhanqa. Hayibo msikhulu kodwa. Sentshota icacile imali man. Sidinga imali. 10 rand for my friend. Hayi mafethu tsana. Yo man, you know what? I don't diss nobody, man. What I'm up to, I want to change my fucking city. This is my mother hell, man. Yeah. This is one and only. Wala mafethu this your point yara magazi ufethu man kamkholo ngiyabaza bimini kanabela sakhaka mistake it's very plug as you already know the vibes namhlanje silapha eMotherwell eNew 9 ezonke span ndihamba nentwana yami like Junior all the way from Blue Nico. It's about that time bafethu siphinde sabuya sobuza about the famous question ukhetha imali okanye uthando. We wanna know bafethu. Nakajali, let's get them. Yeah, Ukhetha. Grand kuye Rodman. Di safe nami khona igama lami ngiyara magazi mina all the way from New 1 ndihamba no like Junior all the way from New 10. Yeah ngibani igama lakho na tayam. Okay, niwandile mina Rodman, ngimisape 9 mina dazi. Okay, andile wena ndinombuzo manje sihambe sibuza abantu the famous question ngabe ukhetha imali okanye uthando na? Rodman. Ndi uncastic yabona mate nisakhetha uthando kangoku. Ukhetha uthando Rodman why ukhetha uthando tayam? Rodman ndizama ndifuna imedi manta. Uyabona Rodman nangona ningenayo imali. Kodwa nisazama uthando qala mhlawumbe lulo uzonibonisa imali. Uyabona Rodman? Nakajani Rodman dako Rodman yami. Khame tayam khani kubuza omnye umbuzo Rodman seke wajola mosta. Nangona ungekalifumani currently mara seke wajola mosane. Tayam ngiyiphila nikucapkisayo when it comes to imate uthi i-red flag leyo yabo iRodman ndayazi ta ayithanda ubheja ayivani nobheja iRodman bawuthanda imali awuzovana nayo mina ndiwathanda amaxoki tayam on my side bawuyanixokisela uzovana nami wena tayi into lungayithandi. Rodman andiyithandi imate ezandiqatha mani ithi yandithanda ingandithandi ubone Rodman. Buta Ndicimbe ndim ndedwa phandle uba ndizive ngaye lawe kanti yena akazive ngam. Uyabona akathethi loo nto uyabona ta. Ndicimbe ndikwi-right position ngakuye kanti no. so seke wachitelwa tayam. Rodman zange ndachitelwa nake namfumana umntu anothandayo mna serious nami ndimthanda kodwa ke andiyaba wabhutswa yintoni yabo. Kwathini? Wamka Rodman. Eksena kanjani. Sure man we're getting there man. Yeah sasibafumene abokuqala otherwise sibona onye umuntu ngokusamthatha sithatha iRodman okay nansi iRodman. Ekse Rodman yabo grand. Di safe nami khona manje igama lami ngundiyara magazi nanisuka ngapha eNew 1 ndihamba no like Junior apho suka all the way from Blue Nico ngibani igama leRodman yana? Ya nosihle mina ta. Usihle okay Rodman sinombuzo sihambe sibuza abantu bengaba ukhetha imali okanye uthando na? Yeah Rodman sentshona imise for ububhanqa. Hayibo Rodman wathi uyibini Rodman yami. Nje manje ukumbuza manje Rodman yami sikulwa ta. Sentshota icacile imali Rodman. Sidinga imali ta. Why imali tayam? Siya Rodman unganqaya idlala ngothando. Ekse Rodman ethi Rodman sulado Rodman. Okay Rodman ama akho we mocha tayam. Yeah jonge ta idinga imali Rodman is Rashid tayam yona fondini bocho. So iza lo. Ekse mama. Iza kaloku. Akayifuni Rodman. Naku bhuti. Kayingene eqongeni Rodman. Kasinike 1 2 Rodman. Yo man, you know what? I don't diss nobody, man. What I'm up to, I want to change my fucking city. This is my mother hell, man. Yeah. This is one and only Shelley Niskelemulis. Yeah. God, I do Zamless. I just know one, man. Respect. Yeah. Rodman. Bani igama lakho tayam? Igama lami Xhali Loads tayam mana qina uFosha tayam mana. Uhlala phi Xhandi? Apha kungala tayam. So Xhandi bengicela ukubuza umbuzo one man Xhandi ngabe Siyajabula nawe mfisi ukubona.
Tell me 10 rand for my friend. Hayi mafethu that buzo nombuzo. Feto, I can try you, Feto. Exact. Just remember me when you try to try now. When you score. Exact. I feel good to finish. Hello, any noge, Kelsey. Apola. Lufezo seke wava ngothando uyayazi imali yona izaphi izova Eva khetha ntoni kuthando nemali Mali. theni imali tani Tenkutya. nivile ke guys Lufezo thenga ukutya molo tata njani tatam ewe tatam cela ubuza utata ukhetha ntoni kuthando nemali yena tata akafuni uva nix guys akafuni thando akafuni mali okay ke Yeah, man, it's lapha in 9 as you already know the vibes. We're still busy with the scouting. Yeah, Jonga, abantu batshintsha kele today for the but yeah, shoot namhlanje is very challenging, but yeah, man, as you already know the vibes, we're gonna find a solution. Let's get there. Bani igama lakho tayam? igama lami ndinguvuyisa Grootman yam Uhlala lapha Vuyisa? ndihlala kwalapha e-9 ta Apha e-9, okay, igama lami ndingundiyara Magazi, mna ndi-located lapha e-1, you understand? Bengicela ukubuza umbuzo Grootman, ngabe ukhetha uthando okanye imali? ngabani khetha uthando okanye imali ta since kulo life sesiwuphila man ta ndingatsho uba uthando yosanita but ke first imali ta Imali. Why ukhetha imali tayam? it's because of ta kuzithi kanti silufumana uthando silufumanayo ngoku abantwana bangoku ta funeka ithi kanti uba neclear ta Nemali neclear. So okay, usandothetha into apha ngabantwana ngeziphi red flags ongazifuniyo ematshereni? iyo red flags imamedini ta mainly abaninzi bayayuza lawe ta yabo it's because of indaba oqama ngazi intombazana iziyiyo not to impress emjideni ebeyiyo ibenguye man the way yena ngakhona yabo ta wena ba impressed bunguye nothi lento actayo Actor okanye aze ngoba ezofuna imali and stuff. ya yonke mali layo yanifila So mva egreda yamothi. Excel grand ntona yam? Ya train put. Di grand nami ntona yam ngubani igama lakho? Malime put. Mali uhlala phi? Hlala eNew 29. New 29. Ngicela ukubuza umbuzo ubani ngubani president wase South Africa? Ramaphosa. Okay, good. Malimi ngubani yaseMzantsi Afrika yona? Yona. Awuyazi yaseMzantsi Afrika president? Mandela. Manje ngubani yaseSouth Africa? Ramaphosa. Okay. So izapho na khona ibani yami ngubani igama lakho? Toto. Toto hlala lapho Toto yena? Hlale 9. Hlale 9. Okay, Toto ngubani president wase South Africa? Kungu Ramaphosa. Okay, ngubani yaseMzantsi Afrika yona? Yes. Awuyazi? Okay, ngubani agabona ta? Junior. Okay, uJuni uhlala phi yena? 9. Apha 9. Ngubani president wase South Africa? Ramaphosa. YaseMzantsi Afrika yona? Ramaphosa. Good, well done ntwana yam. Very good. Motho. Igama lami ndingundiyara Magazi nandisuka apha eNew 1. Ngubani igama lakho man? Mina ngiluthando qona mina man. Ngihlala phe 11. Okay, khona yami ngubani igama lakho nata? Enilalo mkhama ngihlala phe. So, khona bengicela ukubuza our famous question ngabe ukhetha uthando okanye imali? Imali. Why? Imali yondenzela yonke into. So uthanda sazokwenzela yonke into yona? Asoze ta. Okay. So dayabotha. Uluvo uhlala lapho uluvo lwethu? Abenyunai. Apha eNyinani. Okay, uluvo lwethu nombuzo ndabe nobuza abantu bana our famous question ngabe ukhetha uthando okanye imali? Uthando. Uthando. Wow, ukhetha uthando luvo. Akithibi. Okay, zakubuza our last question. Ngeziphi red flags ongazithandi endodeni? Yo, sathini na? Yasithanda impundu. Iwan ka. Okay, ngosiwabe kahle babdas. Yaphila ushani tata? Siyaphila lana ngoba ngubani igama lakho timer? Umligama lami ukhala Ukhe. Okay, ngubani president wase South Africa? uRamaphosa. YaseMzantsi Afrika ngubani yona? South Africa. uRamaphosa. eyaseMzantsi Afrika Yase South Africa lokho le yaseMzantsi Afrika ngubani yona? Ufuna irap wena kanye ufuna President. uRambo. Afrika
South Africa loku Ramaphosa. Liyasemzantsi Afrika yo. Hayi animazi. Ndithanda umntu umzantsi mna. Uthanda umzantsi wena. Okay, tatam so wena ukhetha ntoni phakathi kothando nemali? Thanda uthando. Why uthanda uthando? Because uthando, yazi uthando yintoni? Kalathi apha kuqala. Luthando. Asithayi. Hayi bona ndithanda uthando mna. Why uthando? Umbuzo unjalo ne. Yeah. Biza abanye abantu uthanda njani? But uthando lune Luro. uro uthando. Okay, time ba kunothiwa nansi 5000 apha ikinja ungayitya. Hayi ima ke bangatya inja. Kuthiwa nansi 5000. Andizi. So ke ba. Esabulela ba, wabe kakhe. Imali ta. Imali ne. Why ukhetha imali tayam? Ingxaki uthanda analo but phofu mangathi anilwazi mantwana. Ulazi uthando khona. So put. Say intoni yakulimaza kangaka because ndabona uthanda ufuna unibona tayam. Hey buda, singxaki buda bona. Damosha indawo enhlala kuyo manje sobona zawusebenza kusa-eli bona sanifunda balunjani kwakudala buda. Uzwa ngolufumana kwasekukhulile. Wasekukhulile usonilwazi manje. So ayisuba ulikhetha sobulunyelisa, ulikhetha sobungalazi. Ungalazi buda ubona. Mana yami nakanjani tayam? Phakamisa Khotman. Buda yang bani igama lakho nata? Angibuja lo tata. Kubuja, ubuja uhlala laphi yena? Apha eshukushuku. Apha eshukushukuma. Yena ubuja ukhetha ntoni imali okanye uthando? Hayi imali for sure. Why ukhetha imali tayam? Bura iqhumekekile bangele ntombazane luthando khona likanozala likhona le ntombazane yasebetheka apha eBhayi man not sonke uyabo siyabetheka but into engenza ubana ndikhethe imali nazi siyayinida ngoku yabo into esisebenza ngayo leya uba ithando into etrade ngumntu soyihamba iphele imali at least izahamba kusota into zakho that's why ngikhethe imali. Ukhetha imali okay kusena kanjani Khotman yami wena Khotman ngubani igama lakho tayam? Thabiso tayami. Thabiso isuke ecingweni Thabiso futhi. Wena Thabiso ngabe ukhetha imali okanye imali? Akhethe imali tayami. Wow ukhetha imali tayam. Nxa yinto lakhe thini esiphila ngayo emhlabeni imali ayibo ayikho enye into. So Khotman Enyika kayena uthando manje. kakayento. Ibuda yami. Okay Khotman ngubani president of South Africa? Ramaphosa. Okay yasemzantsi Afrika yona ngubani? Ramaphosa.